En las profundidades de la sabana, donde el sol pinta de oro la tierra seca, vivía un viejo león llamado Mateo en sus días de gloria. Cuando su rugido hacía temblar la llanura y su melena ondeaba como la bandera de un rey, habían quedado atrás. Ahora el tiempo había pesado sobre sus hombros, robándole la fuerza de sus patas y el ímpetu de su juventud. Cazar se había convertido en un recuerdo lejano, un eco de una vida que ya no podía vivir. El hambre, sin embargo, era un enemigo presente y constante. Con el estómago vacío y el cuerpo cansado, Mateo ideó un plan. No usaría la fuerza que ya no tenía, sino la astucia que aún conservaba. Se arrastró con dificultad hasta la entrada de su cueva, un oscuro refugio entre las rocas, y se dejó caer pesadamente sobre la tierra fría. Cerró los ojos, aflojó sus músculos y comenzó a respirar de forma lenta y entrecortada, fingiendo una enfermedad terrible que lo acercaba a su final. La noticia, como un susurro llevado por el viento, no tardó en extenderse por la sabana. «El rey está enfermo», decían las gacelas mientras bebían en el abrevadero. «Mateo, el gran león, está en su lecho de muerte», comentaban los monos desde las acacias. La curiosidad y un falso sentido del deber llevaron a muchos animales a presentar sus respetos. El primero en llegar fue un jabalí robusto, con el hocico lleno de tierra. Se acercó con cautela a la entrada de la cueva, husmeando el aire. Desde el interior escuchó un gemido débil. Conmovido, entró en la oscuridad para ofrecer sus condolencias al viejo rey, pero de esa oscuridad el jabalí nunca regresó. Poco después apareció una cebra, sus rayas blancas y negras brillando bajo el sol. Con paso elegante se detuvo ante la cueva. Dudó un instante, pero el silencio y la aparente vulnerabilidad del león la convencieron. Entró, dispuesta a dar su último adiós. La cueva la devoró en su silencio, igual que al jabalí. Así, uno tras otro, los animales de la sabana acudían a la llamada silenciosa del león. Un antílope, una hiena, incluso un joven avestruz. Todos desaparecían tras el velo oscuro de la entrada de la cueva. Dentro, Mateo los esperaba. Su actuación había sido perfecta. Su despensa, ahora, estaba llena. Pero entre todos los animales, había uno que caminaba por el mundo con los ojos bien abiertos. Se llamaba Martín, un zorro pequeño y de pelaje rojizo, cuya mayor fortaleza no era su tamaño, sino su ingenio. El rumor de la enfermedad del rey también llegó a sus oídos. Intrigado, decidió ir a ver por sí mismo qué sucedía. A diferencia de los demás, Martín no se acercó corriendo. Avanzó con sigilo, aprovechando las sombras de las rocas y los matorrales. Se detuvo a una distancia prudente de la cueva, donde se sentía seguro. Sus ojos, dos puntos brillantes y curiosos, lo escudriñaban todo. El aire estaba quieto, demasiado quieto. El silencio que emanaba de la cueva no era de paz, sino de ausencia. Fue entonces cuando se fijó en el suelo. La tierra seca y polvorienta frente a la cueva era como un libro abierto, lleno de historias contadas con huellas. Martín, un lector experto en esos relatos, se agachó y observó con atención. Vio las pisadas del jabalí, profundas y decididas. Vio las de la cebra, finas y elegantes. Vio las del antílope y las de la hiena. Vio muchísimas huellas de diferentes tamaños y formas, pero todas compartían una misma dirección. Todas entraban en la cueva. Recorrió el perímetro con la mirada, buscando una sola cosa, una huella que saliera. Buscó las marcas de un animal que después de su visita hubiera regresado a la luz del sol. Buscó y buscó, pero no encontró ninguno. Todas las sendas conducían hacia la oscuridad, pero ninguna regresaba de ella. La verdad se dibujó en su mente con una claridad aterradora. Martín levantó la cabeza y miró hacia la entrada de la cueva. Desde la penumbra, dos ojos amarillos lo observaban fijamente. Eran los ojos de Mateo, el león, que esperaba pacientemente a su próxima víctima. Una sonrisa astuta se dibujó en el hocico de Martín. No iba a caer en la trampa. Cipuso en paz sacudió el polvo de su pelaje y con una voz clara y respetuosa que resonó en el silencio, llamó hacia la cueva. «Gran rey Mateo», exclamó. «Sin dar un paso más, he oído las tristes noticias sobre tu salud y he venido a desearte una pronta recuperación. Espero que te mejores muy pronto». El león, desde el interior, se removió, sorprendido por la audacia del zorro. Gruñó débilmente, intentando mantener su engaño. «¿No vas a entrar, pequeño amigo?», preguntó con una voz que pretendía ser frágil.
¿No te acercarás a darme tu último adiós? Amartín inclinó la cabeza con un gesto de falso pesar. Me encantaría, Majestad, de verdad que sí ahí, pero veo algo que me preocupa. Veo las huellas de todos los que han venido a visitarte, y todas ellas entran en tu cueva, pero ninguna, ni una sola, sale de ella. Perdóname si prefiero quedarme aquí fuera. Un profundo silencio cayó sobre la sabana. Los dos ojos amarillos en la oscuridad de la cueva parpadearon, llenos de una ira impotente. El engaño había sido descubierto. Eu Viejo Rey, por primera vez en muchos días, se sintió verdaderamente derrotado, ya no por la edad o la debilidad, sino por la inteligencia de un pequeño zorro. Martín no esperó respuesta. Con una última mirada a la cueva, se dio la vuelta y se alejó con paso tranquilo, su cola rojiza balanceándose como un péndulo. El sol de la tarde comenzaba a teñir el cielo de naranja y púrpura. El pequeño zorro se perdía en el horizonte, de regreso a su hogar, mientras en la entrada de la cueva la oscuridad permanecía vacía y silenciosa. La astucia había vencido a la astucia, y la vida, para quien sabe observar, continuaba bajo el vasto cielo africano. Moraleja: la prudencia evita caer en trampas. Enseñanza: observar con atención puede salvarnos del peligro. Pregunta: ¿te detienes a analizar antes de confiar en una situación?